Howdy, un schön, dass ihr widder do seid zu Vintage Story. Un wie ma sieht, mir haben do eine Kupferaxt, also eine Kupferholzaxt un unsere Kupferspitzhacke inzwischen. Un do is aa was drinnen. Un do sin 39 Einheiten drinnen. Un wie ich die gefunden oder gekriegt hab, des sag ich eich die Folge. Weil sonst war ich, glaub ich, verzweifelt. Na, was is denn los? Also. Erstmal muss ich schauen. Also, ich glaub, do einer do. Man sieht es schon, eine hölzerne Pfanne. Un die kriegt ma, indem ma so, so, so macht. Un mit dieser hölzernen Pfanne, deswegen tu ich des aa widder eini, weil die haben ma ja schon, können wir dann Kies waschen. Die können ma aus Kies Sachen rauskriegen. Ich hab aa schon sämtliche Sachen rausgekriegt, des zeig ich eich dann noch. Mir haben jetzt grad zwar kein Essen dabei, aber mir kommen gleich widder. Da ma mir do eigentlich perfekte Voraussetzungen do hinten haben für des. Mir können einfach do so hintergehen. Du, du, du. Gehen ma do rüber. Sandgebiet. Un dann, wenn ma im Sandgebiet sin, ma sieht, do hab ich schon e bissel abgetragen. Des mach ich jetzt mal do genauso. Do müssen ma jetzt e bissel Sand wegmachen. Dann sieht ma schon, oh, do is was anders. Des schauen ma uns jetzt gleich an, was des is. Weil des braucht ma nämlich. Des, was do unten is. So, des is nämlich Granitkies. Un aus Granitkies können ma natürlich aa waschen. Un des zeig ich eich gleich mal. Do können ma nämlich richtig schön Zeug rauskriegen. Do können ma eigentlich alles Mögliche rauskriegen. Von Pfeilspitzen bis Kupfererz, zu Golderz, zu Zinn. Des is halt einfach so minimale Chancen immer. Mir werden jetzt mal e bissel mehr abbauen. Was ma so können grad. Die Schaufel is jetzt aa nimmer die beste. Also was, was ma mal machen könnten aus Kupfer als nächstes. So. Also einfach des Ding von do runnergekupft. Einmal cool gemacht. So. Jetzt haben ma 28. Nehmen ma des noch mit. Do is aa noch was, des nehmen ma aa noch mit. Haben ma nämlich genau 30. Genau. So. Un wie des schon der Name sagt, den ma mir waschen un des heißt, mir müssen mal irgendwo ans Wasser hin. Haben ma's mir hier schon mal ganz gut. Haben ma gleich do herum Wasser. Wenn ma des mal do auf, des Schälchen nehmen ma runner. Den Sand nehmen ma auf, aber mit dem können ma, glaub ich, nichts anfangen. Ich hab's nämlich noch nicht ausprobiert. Un dann können ma einfach Rechtsklick, um Material hinzuzufügen. Schürfschale, Material, hölzerne Pfanne. Genau. Un dann können ma mir, wenn ma Rechtsklick machen, einfach do. Wenn ma Glück haben, kommt was Cooles raus. Wenn net, dann net. Deswegen mach ich's meistens so. Ich brauch bloß einmal klicken jeweils, dann wascht er des. Ma sieht, do tu ich so drucken un dann aufs Wasser. Ma muss aa im Wasser stehen, dass es geht. War jetzt cool, wenn jetzt im Ding was gekommen wär noch. Bevor do. Ah, genau. Do is schon die Pfeilspitze aus Feuerstein. Dann kann ma jetzt schon mal Feuersteinpfeile machen, ohne dass ma überhaupt die Dinger gemacht haben. War natürlich aa mega gut. Natürlich aa mega der Scheiß rausgekommen. Im Prinzip können ma des net brauchen im Moment, wenn ma keine Federn haben. Do, Kupfer. Des is des, was ma suchen. Un des is des, was ma brauchen. Passt. Ich hab do jetzt grad en Scheiß gemacht. Ei, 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 ei. Mach nochmal den Sand her. Gehen ma mal do rüber. Jetzt haben ma natürlich aa e Ding verballert. Sieben Einheiten zum Waschen hammer verballert grad. Echt net so cool. So, mir kriegen mal viel so Granitsteine einfach. Es is halt normal bei Granitkies. Ich glaab mal, dass das immer abhängt, was für Kies das is. Es gibt da andere Arten von Kies. Hab ich aa schon gesehen. Aber das is eigentlich so, wenn du jetzt Kupfer brauchst, is das am Anfang, glaab ich, am gscheitersten. Weil in der Höhle weiß ich jetzt aa net so, ob ich da einigehn möcht ohne Rüstung. Die machen dann schon ganz schön Schadn. Und dann kann man sich aa einfach mal, sagen wir mal, e Speerspitzen aus Kupfer machen. Is dann realistischer aus wie Ding. Also wenn ich jetzt sag so, jo, ich mach jetzt einfach mal den da und such jetzt 3 Stunden lang nach Kupfer. Da bin ich da schon safe, weil mir haben direkt hinter uns aa noch das Sandgebiet, die Wüsten, da wo safe drunter Kies is. Also war ma ja blöd, wenn ma das net benutzen taten. Deswegen macht ma das aa. Und deswegen, was is das da eigentlich? Ah. Okay. Das is cool. Das hab ich net gesehen. Dass das so ein Ding is zum Einstellen. Gut, ja, mir kriegen jetzt grad net so anmäßig viel Zeig, was mir brauchen können. Aber das gehört aa dazu. Und ich hab aa schon ein bissel was vorbereitet gehabt. Hat man ja gesehen, ich hab aa schon Unmengen Holz gefühlt abgebaut. Ja, aber jetzt kann ich durchschalten. Das is letztes Mal net gegangen. Obwohl gar kein Update rausgekommen is. Das is ja praktisch, jetzt muss ich das Inventar gar nimmer zumachen. Das is jetzt, das is richtig chillig jetzt. Und da ich ja Zeit aufgestellt hab vom Tag, können wir da ewig lang da. Müssen wir da net 100 Jahre. Jetzt haben wir schon drei. Das is aa schon mal ganz gut. Drei Dinger, ja. Wird schon, wird schon. Knochiger Brustkorb, ja toll. Brauch ja Ding, vier haben wir. Es kann natürlich alles Mögliche rauskommen, wie Zinn oder Gold halt aa. Und deswegen is das ganz praktisch eigentlich so. Kann natürlich aa Feuerstein, glaub ich, rauskommen, das weiß ich grad gar net, weil ich hab, glaub ich, net so viel Feuerstein gefarmt gehabt. Aber ich weiß gar net mehr. Es is natürlich, wenn man's net weiß und nirgends findt, es is, irgendwie fehlt mir aa der rote Faden bei Vintage Story. Du brauchst irgendwie so Einführung, wo du irgendwie sagst, ja, das kannst du am Anfang machen, dass du das und das kriegst, so jetzt halt erstmal das bauen, das bauen. Das gefühlt, wenn's so richtig Survival is, gehört das schon ein bissel dazu. Aa wenn's bloß so Minecraft-artig Modpack mehr oder weniger is, gefühlt, und mehr um Survival geht, braucht's trotzdem die Hilfestellung dafür einfach. Weil du einfach net weißt, was du tun sollst am Anfang. Du kannst halt einfach net, bei Minecraft kannst du in der Nacht einfach mal schnell ein bissel warten, aber dort dauert das einfach 100 Jahre gefühlt und du verlierst die ganze Nacht so permanent für Essen, dass du einfach nichts mehr machen kannst am nächsten Tag. Du musst dann jeden Tag auf Essenssuche gehen und das is einfach abartig gefühlt. Was ich jetzt auf alle Fälle nächstes Mal schauen werd, wenn wir das nächste Mal reinkommen, wie wir das mit der Farming-Ding machen, weil keine Ahnung, wieso das bei mir net so funktioniert, wie's funktionieren soll. Das is nämlich schon ein bissel störend. Ich bin froh, dass unsere Büsche jetzt funktionieren und net verbuggt haben. Da bin ich ganz froh drum. Und ja, mei, in die Höhle geh, ich weiß jetzt grad net, ob das so viel bringen hat. Hab ich da wirklich Sand rausgekriegt? Interessant. Da hätt ich gern was anderes noch herzogen, wenn das mal da Ding war. Ich muss sagen, wir haben jetzt erst den achten Block oder den sechsten, siebten Block erst im Angriff oder so. Oder achten, siebten, ich weiß grad nimmer. Den achten, glaub ich. Das is abnormal zeitfressend halt aa. Sowas war halt aa cool, wenn du das automatisch machen kannst oder beschleunigen kannst irgendwie. So, so. Eine Kreatur oder ein Spieler ist im Weg. Wie man sieht, man tut halt aa viel Zeit verscheißen, so. Jetzt haben wir was gekriegt. Jetzt haben wir einen klaren Quarz gekriegt und der schmelzt zu zwei Glas. Wenn wir vier haben. Da braucht man vier klarer Quarz. Aha. Quarz, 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 kee Ahnung. Ful Ding kriegen ma, Granitstoaner, Crap kriegen ma fei, Quarzstück. Do dät ich mal gern des do kurz mal wegschmeißen. Des braucht ma eigentlich net, des Ding. Aha, do kriegen ma jetzt Knochen raus. Die brauch ich eigentlich grad gar net. Des is ja des Allerschlimme. So, dann geht's wieder weiter beim Schiff Johnny. Un der dut jetzt do sauber durchschiffen un hofft, dass er ebbes findt. Ei, ei. Kies waschen is schon was Schönes, vor allem wenn ma's alles mit der Hand macht. Obwohl ma sicher denken kann, dass des automatisch geht. Aber, nee. Willst du machen? Jetzt haben ma schon 9. Ich glaub, dass ma fast den oaner voll machen können, den Barren. Oh, jetzt haben ma Zinn gekriegt. Oder Zink. Zink haben ma gekriegt. Okay. Do hab ich, glaub ich, aa erst oan oanzigen rausgekriegt. Des is mega selten gefühlt. Wenn du sagst, mir haben jetzt 10 Kupfer un oan oanzigen Zink-Nugget un 51 Feuerstein. Des is schon e bissel vii, was du brauchst. Ich muss mal so sagen. So, nix abgefallen. Aber so, jetzt können, mir haben schon zwo Pfeilspitzen jetzt gekriegt, obwohl ma's überhaupt net brauchen können, weil ma kee Federn haben. Dafür braucht ma erst Viehzucht un so. Aber ich glaub, dass ma irgendwann mal wieder umziehen müssen. Aber ich möcht erst mal des Essen einfach insgesamt geregelt haben. Des is so e Problem von mir eigentlich. Ich hab noch net oamal e gescheites Haus gebaut, weil ich einfach immer am Essen suchen bin oder an irgendwas anderes zum Suchen. Du brauchst immer so extrem viele Rohstoffe für irgendwas. Mir haben fast kee Essen mehr. Mir müssen gleich wieder was zum Essen holen. Un des wird schon ganz gut. Wenn du jetzt einfach so Point-and-Click spielen möchtest, dann dust du einfach Winter Story holen un dust nur Kies schiffen, weil was anderes dust du dann meistens net am Anfang. Außer du bist so ganz e Harter un spielst natürlich instant in der Höhle un stirbst halt 10-mal. Weil da alles egal is. Aber müssen ma jetzt einmal schauen, wie ma sich Rüstung baut un so. Aber ich dät eigentlich gern schmieden, aber da brauchst du so viel von die Einheiten. Deswegen hab ich des mit die Barren angefangen, dass ich Barren gieß, aber ich hab noch net mal oan zusammengebracht. Weil's einfach so zeitfressend is. Wenn du sagst, mit dem jetzt schon seit einer Viertelstund gefühlt nur Kies schiffen. Des is einfach schon, pff. Mir haben jetzt grad mal die Hälfte fertig. Da is schon wieder irgendwas droppt. Schauen ma jetzt mal kurz. Ah, da schau hie. Da, hä? Da, ernsthaft, da Schallplatten? Oh, ich muss mal kurz was wegschmeißen. Geh mal weg da. Geh mal weg da. Un die Pfeilspitzen, die mal weg. Interessant. Gepflegte Taverne. Warum kriegt ma da a Ding? Feuerstein, Speerspitze, da schau her. Hammer grad an wegballert, mehr oder weniger. Un jetzt hammer den dafür kriegt. Kenne ma uns einfach mal en Speer machen. Davon, das is eine Kupferpfeilspitze. Warum du ich den außernehme? Aber Hauptsach, mir hammer den kriegt. So, jetzt schaue ma mal kurz obi zu uns, weil mir brauchen sowieso Essen. Sonst kriegen ma gleich wieder Lebensverlust. Dann, ich find es a bissel schad, dass du das net ausgrenzen kannst, wer wo spawnt, weil die spawnen einfach rin. Ich tu jetzt da mal kurz das da mit eine. Wait einen Moment. Is irgendwo eine da, das Zeug? Ah, mal da. Da hammer auf alle Fälle die annere Pfeilspitzen, die ma schon mal gehat haben. Klein, mittel, bla. Da schau, da hammer klarer Quarz. Jetzt senne ma das mal einfach eine. Ja, das kenne ma wieder außer da. Da is irgendwas. Da hammer Gold, hab ich gefunden. Aber halt erst zwo un Nugget vom Zink hab ich aa erst zwo gefunden. Das is so a Problem, was ma haben. Dass ma halt sau wenig erst haben. Klarer Quarz hammer aa erst zwei. Aber mir kenne schon mal Glas mache. Zwo Glas kenne ma mache. Aber da braucht ma halt Glasschmelze, glaub ich. So. So, so, so. 55. Da sin 39 drin. Also fehlen noch a paar. Da fehlen noch a paar. Dann tät ich mal kurz sagen, mir gehn mal nochmal zu am Wasserl. Tät ich aber zu dem gehn. Ach, scheiße, mir brauchen was zum Essen. Deswegen hammer hergekommen. Essen, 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 Essen. Nemme ma einfach mal das. Das is Fleisch von die Wölfe. Das war echt eine Tortur. Da waren dann so viel auf einmal. Die haben sich so vermehrt, dass ich gar net viel mache hab kenne. Un ma sieht da, ich hab da so die ganzen Bäume da jetzt weggehakt. Aber die hab ich nur weg, weil Ding, weil se im Weg waren, mehr oder weniger. So, un weil se halt uns die ganze Zeit angreifen, die anderen Viecher, die greifen uns ja net an. Un die haben halt aa Drifter net angegriffen. Un das is halt dann ziemlich sinnlos für uns. Also mir brauchen mal mindestens noch a Kupfer-Ding. Das war ganz toll, wenn ma zwo gekriegt hätten. Das war mega gut. Aber ich find halt aa, ma hat halt zu wenig Chance dabei. Weil wenn du sagst, du tust 30 Dinger un hast halt grad mal a Drittel davon, was du irgendwie rauskriegst an Zeug. Puh, weiß aa net. Scheiße. Is net gut. Is da nämlich a Ding. Eine Strömung. Da passt aa mal net gescheit auf beim Sitzen. So. Jetzt hoffen ma, dass ma noch zwo Köpferl kriegen un dann kenne ma endlich mal den annern noch mache. Aber das is halt diesmal eine sehr langweilige Folge gefühlt. Ich muss jetzt aa noch unbedingt schauen, wie ma das mit dem Ding macht, mit dem Farmen, weil das is aa was, was mich mega stört. Da kann ma schon so viel farmen, also hätt ma schon so viel gehat, Zeug, un mir haben es net gekriegt, weil es nämlich einfach wieder außerploppt is un dann wahrscheinlich despawned is. Un Eisen werden ma aa nirgends finden, gefühlt. Eins, komm schon, eins noch. Also gib ma noch a Kupfer, komm schon. A Kupfernugget. Gib's mir, ein Kupfernugget. Ey. Gib mir ein Kupfernugget. Bitte schön, geben Sie mir ein Kupfernugget. Dann können wir fertig machen. Bitte schön, bitte. Bitte, bitte, bitte. Komm schon. Genau, jetzt kriegen mer e paar mehr Zink. Wenn mer mol en Zinkbarren mache kennen, dann werre mer schon irgendwas draus mache, aber weiß net, was uns Zink überhaupt ans Gesicht bringt. Jetzt kriegen mer einfach mol lauter klarer Quarz. So, mir möchten eigentlich Kupfer, aber hey. Kupfer, wir brauchen Kupfer. Ein Kupfer brauchen wir. Komm schon, Spiel, gib uns ein Kupfer. Ey, einfach 60 Feuersteine. Vor einer Zeit war das aa so was utopisch gewesen einfach, dass mer das gekriegt hätten. Statt dass mer mol den scheiß Kupfer kriegen, was mer brauchen, dann kenne mer wieder einharzen und schmelzen. Jetzt hammer vier Ding. Vier klarer Quarz. Gibt's ja net. Komm schon. Zink. Auf einmal kriegen mer Zink zwar. So völlig random. Ich hab die ganze Zeit keinen gekriegt. Ich wollt doch aa schon wissen, was ich mit dem Zink so mache kann. Jetzt hammer aa Kupfer. Jetzt wenn mer das noch fertig mache, sind noch zwei Mal oder so. Gut. Ja, jetzt kriegen mer auf einmal ein drittes aa noch, gell? Genau. Jetzt war's auf einmal ganz spendabel. Die anderen, die mach ich dann privat. Und ich werd dann aa noch privat oder offline halt dann Ding mache. Jetzt hammer 70, das sind sogar zwei. Jetzt schmeißt mer da mol die Bude an hier. Das braucht jetzt 1050 oder 1080 Grad. Genau. So, bis das fertig is, werd ich mol das Inventar e bissel clearen da. Weil mir hätten da aa schon viel Zeug. Und was mer da unbedingt brauchen, war Eisen. Und ich weiß nicht, wie mer an Eisen rankommen. Eisen. Magnetit. Brauneisen. Das sind so Sachen, die findt mer, glaub ich, im Store. Eisenbarren darf mer schon brauchen. Roteisenerz. Kann mer natürlich alle Sachen wahrscheinlich einschmelzen. Brauneisenerz, Erz, Erz. Eisenmeteoritenstück. Ja, das war's halt so was. Eisenhammer, Eisenstielhammer, Eisenhacke, Eisenmesser. Das is Tempo Stein 7,5. Das is 3,5 schneller als wie unseres. Bronze schmelzen. Also was Bronze? Wie macht mer Bronze? Bronze-Nugget oder so. Wenn's es gibt. Armband, Rüstung. Gibt's gar net. Zinn, Bronze, Hammerkopf. Anhängeschloss. Zinn, Bronze, Bismut, Bronze, Schwarzbronze. Okay, das kann mer da alles irgendwie finden wahrscheinlich. Legiert, ah, okay. Zink und Wismut. Okay, wie mer Zinn, Bronze, Zinn un, ja, okay, des sin dann die zwo Sachen. Schwarz, Bronze, Silber, Gold un Kupfer. Des werre mer wahrscheinlich so gut wie niemals finden. Sin jetzt do noch herin? Neun. Kühlt des eigentlich aa wieder ab do drin? Doch, des kühlt wirklich ab. Sollt halt mol wirklich e zwote Farm dafür mache. Weiß net, warum do auf einmal des ausgewählt is. Ich weiß halt net, dass ich des jemals eingetan hab. Gut. Dann nemme mer des mol wieder weg. Okay, dann nemme mer des mol wieder weg. So. Was is denn los? Jetzt spinnt's aber schon gscheit, hä? Kommt schon. 650 Euro braucht's un des hat's schon lang. Ja, solang des, oder? Oder geht des do? Des nochmal aufwärts. So. Wenn ich des mol seh. Ah, okay. Stehn ja do zwo drauf. Okay. Nemme mer des do wieder raus. Do kommt des hin. 600. Ja, okay, des dauert noch. Ja, des is jetzt so zur Zeit so des, was mir grad mache kennen. Mehr kenne mer leider noch net mache. Un des wird jetzt demnächst erstmal so bleiben. Mir müssen mol Kupfer sammeln un schauen, dass mer Kupferzeig zusammenkriegen, dass mer alles Kupfer haben. Un dann werden mer mol e paar Farmen wieder mache. Un schauen, was mer do noch so mache kennen. Des kenne mer eigentlich gleich mol kurz mache. Hackenfarm. Weiß net, ob mer des brauchen. Rohe Lamellen. Weiß aa net, ob mer die jetzt unbedingt brauchen. Wahrscheinlich für Rüstung oder so. Un was mer wahrscheinlich brauchen, Spitzhacke, Prospektion, Schaufel. War vielleicht aa was. Langschwert kannt mer mache. Axt, Hammer. Ich weiß net, für was mer en Hammer brauche sollt. Is halt des. Ja, Kochen is jetzt so e Sach, wenn mer net erklärt kriegen kann, was, wie un wo un wann. So. So. Also, des wär jetzt mol e bissel Bin mal gespannt, wie viel das ma da braucht. Wahrscheinlich so um die 1000. Weil so viel wie da einigeht, bis jetzt nur schon, is schon bissel extrem. Ah ja. Entweder kann ich mit meiner Maus nimmer umgehen oder das Ding spinnt irgendwie. Da, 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 da. Glaub ich, einmal die untere Ebene gleich. Schaut gut aus. So. Ja, ich glaub mal, an des da werden ma noch e bissel länger anibauen. An den Amboss da. Bei uns regnt's. Das hab ich gar nicht mitgekriegt. Warum regnt's denn da? So, jetzt haben ma kein Ding mehr. Ja, das wird noch e bissel länger, die Ding werden. Ich nemm mal kurz die Zeig da noch hin, dann haben ma's eigentlich eh schon wieder. Wart einmal, eine, wieder mal eine. Ja, dann haben ma's auch schon wieder. Wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da, lasst ein Like da. Beim nächsten Mal schauen ma wegen Farmen. Ich lass mich da nochmal richtig informieren. Oder schau mich und schau, ob ich mich da informiere, keine Ahnung, weil, keine Ahnung, man findet irgendwie nix wirklich. Auf alle Fälle, bis zum nächsten Mal. Habedere.